Азых, азығы, запас продуктов, продовольствие в пути. Провиант, съестные припасы. Городтағыларға парар азых. Продовольствие для города, горожан. Азых асхынах халған. Съестных припасов осталось мало. Азыхха тудынар ахча. Средства для закупки продуктов питания. Ікі кӱнге азых. Запас продуктов на 2 дня. Чолда азых аар полбаҷаң. Идёшь в путь, бери запас продуктов. Буквально в пути запас продуктов не составляет тяжести. Азых, второе значение. Открытый. Сравните ачых. Азых кӧзенек. Открытое окно. Азых чир. Открытая местность. Азых платформа. Открытая платформа. Азых абдыра. Открытая шкатулка. Ізік азых турча. Дверь стоит открытой. Паланың харахтары азых. У ребёнка глаза открыты. Чол азых. Путь открыт. Азых чыылығ. Открытое собрание. Азых слог. Открытый слог. Азых ӱн пирері. Открытое голосование. Азых чарғы. Открытый судебный процесс. Асыхтанарға, азыхтан. Питаться, кормиться. Чир тамағынаң асыхтанарға. Питаться овощами. Кӧбірген мухсуннаң асыхтанарға. Питаться зеленью. Пос кӱзінең асыхтанарға. Кормиться своим трудом. Снабжаться провиантом, запасаться провизией. На дорогу, на работу и так прочее. Чолға азыхтанып аларға. Запастись продуктами на дорогу. Азых-тӱлік, собирательное. Продовольствие, провизия. Продовольственный. Азых-тӱлік тимнирге. Готовить запас продуктов. Азых-тӱлік магазині. Продовольственный магазин. Азыхтыра, наречие, через край. Кӧнектең азыхтыра урарға. Лить что-либо через край ведра. Асхынҷа, наречие. То же, что азыхтыра, до отвала, до пресыщения. Асхынҷа азыранарға. Есть до отвала. Аист. Аист уйазы, гнездо аиста. Аист палазы, аистёнок. Аист нымырхазы, аистово яйцо. Ай, луна, лунный. Ай иргізі, последняя четверть луны. Ай назы, первая четверть луны. Ай харағы, диск луны. Ай харазы, лунная ночь. Ай чарии, лунный свет, свет луны. Месяц, месячный. Ай пазы, начало месяца. Ай сай, ежемесячно. Участвует в образовании народных названий месяцев. Тӱлгӱ айы, январь. Азығ айы, февраль. Хаң айы, март. Кӧрік айы, апрель. Хыра тарчаң ай, май. Піс айы, июнь. Тос айы, июль. От айы, август. Хыра кисчең ай, сентябрь. Чарыс айы, октябрь. Кічіг хырлас айы, ноябрь. Улуғ хырлас айы, декабрь. Ай ахчазы, месячный заработок. Ай планы, месячный план. Ай піс, наконечник стрелы. плоский, раздвоенный. Ай арығ, светлый, как луна. Фольклорное собственное. Имя богатырши. Ай алты, подлунный мир. Ай ӧлгені, затмение луны. Айға улларға, тосковать, буквально выть на луну. Айы читібістір, подходит время родов. Айы читпеен пала, недоношенный ребёнок. Ай читпееннер, разговорное. Молокососы, сопляки. Ай, второе значение, кайбальское. Полевой лук. Смотрите, кӧбірген. Ай, третье значение, междометие. Ай выражает неудовольствие, сожаление. Ай, сині дее хайдар кӧргезің зе? Ай, сині дее хайдар кӧргезің? Ай, как же ты? Куда смотрел? Эй выражает обращение. Ай, оол! Эй, парень! Ай да, вот, выражает одобрение. Ай, палам! Ай да молодец! Ай, ай-ай, окрик, подгоняющий скот. Ай, ибзер! Ай, домой. Например, телятам. Ая, форма обращения. Эй, ты. Ая, оол. Эй, ты, парень. Смотрите, ай в третьем значении. Айа. Первое. Ладонь. Хол айазы, ладонь. Ая чалбанҷа, величиной с ладонь. Ая тайанып турарға, подняться, опираясь ладонями о землю. Азахнаң аспас тур, аянаң кӧп таян тур. Теряя силу, еле держится на ногах, больше опирается руками. О единоборстве богатырей. Ая саабыстары, аплодисменты. Ая, второе значение, самострел для охоты на коз, кабаргу и медведя. Лук. Ая тартарға, устанавливать самострел. Ая, третье значение, пики. Ая тузы, туз пики. Ӱс харах ая, тройка пики. Айабас. Возможно, может, может быть. Чирде айабас. Очень даже может быть. Ундут саларға айабас. Он может и забыть. Парып тазарға айабас. Он может и уехать. Беспощадный, безжалостный. Кізее айабас кізі. Безжалостный человек.